Milbong kamabo odokké sé métin sunam ngokké jubon. Sé odokké appíng nolum odokké gídung odum sugel odokké mabikubo. Kumríksudung ngok video kané régam nolum. Sé silo ngo ako gídung Subansiri Gaon Panchayat aralok duné ngoluk Gomariati dolung silo ngo ako gídungkung. Sé réngama nolum longkubo ngolu. Video jugedi nolum lubilai lada je tani akoné ngoluk Jinto Doley émnam tani yogla. So aji emahe lompram khobor kati ko pamala silo ngolu ako khobor latéla bulu kosopé gídung logote nolum sin léngkan biye poribek kírí, video dém skip mapé kala duto. So ngolu bike lok sin agom pini pini mo taldo ye, gísarak bike lok. Jihetu nok milore kayu na, aji emang kopé ikabong mane yongnamé. Gotike silolo pa silok tarik sopé okai khobor ko parang ne okai onuhondhan ko. Mane okkom sin pamang, bolok buluk duné, okkom tami Romen. Romen. Romen buluk okai lubirang ne khobor kati ko. Bí maru ngamdang na saidin kopé ikabong émda bí manam dé. Ara pé maru, misa pé maru, kintu bí mangai. Okolai nolu police station no okolai FIR bikabo ne tolo? Tolo Hawajan to. Okay. Hawajan police station to FIR ko billa tu nolu. So bulu okkom nana tolo station to kana, police station to. Ha? Okai, bolo okai kagos abang ko maluk bita kana gambura ro okai. Oro ko maluk bila bolo bulu pak togo suma émdang na. Oro ko togo suma ro won na ngoluk ko sok taniyém lagi ra émdang na oro ko bolo bulu oro ko koto sottom bulum jeniba use ngulung kulu lo bulu okai lo bulu gajia bar okai kulu ro tam nigam na le tum émdang na. Oh, mane bolo so mane bolo publish duo na, tani dém. Je it tani si yokkang émna mane let mo duo bolo. Ako nokké omma kon wai omor kol du supak. Omor answer ajan dule. To pangkuma émna mane ra appíngé bulukké jehetu madur ra dung, madur ma sola dung. So ita lupanamé kamang, emang kopé jihetu yongnam idung. Ghoror poristiti mane nolu kenekua hobo lage, kenekua hoi, bortoman kenekua hoi ase, appíngé onubhob kitok, onubhob mane gom pabo, odokké so ngolu kaiya akon taiye, ei sondorobhot mane. নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰী ত্ৰিপল পেগু। মই গহপুৰ সমষ্টিৰ আপোনাৰ পিছলা সুবনশিৰি অন্তৰ্গত আপোনাৰ 7 নং গমাৰিআটি ৱাৰ্ডৰ মেম্বাৰ। আপোনালোকক মই জনাওঁ যে জিন্টু দলে এজন আপোনাৰ গমাৰিআটি নিবাসী এজন কাৰ্যকৰ্তা আছিলে। এওঁ আমাৰ যোৱা মে' মাহৰ আপোনাৰ 18 তাৰিখে ইয়াৰ পৰা কামৰ সূত্ৰে দিল্লীলৈ গৈছিলে। দিল্লীত গৈছিলে। তাৰপাছত আকৌ দিল্লীত যোৱাৰ সময়তে ইহঁতৰ মানে ট্ৰেইনত আপোনাৰ যিটো নেকি গাজিয়াবাদ ষ্টেচন বুলি কয়, গাজিয়াবাদ ষ্টেচনত দিল্লী নোপোৱাওঁতে আগতে ইহঁতে নামি দিলে দমাই সেইকাৰণে। আৰু নামি দিয়াৰ লগে সেইদিনাখনৰ পৰা ইহঁতৰ লগত চাৰি-পাঁচজন মানুহ একেলগে যাওঁতে ইহঁতে এই তাৰিখৰ পৰা নাইকিয়া হ'ল। ইয়াক বিচাৰি বিচাৰি আমাৰ এই গাঁৱৰ আমাৰ যোনবিলাক লগতে গৈছিল, অল ইণ্ডিয়াৰ মানুহবিলাকে কি কৰিব লাগে, ইয়াক কেনেকে ক'ৰবাত যদি লগ পাই যায়, আমি স্ক্ৰীণত আমি ইয়াৰ ফটো পঠোৱা হৈছে, ফটোটো আৰু লগতে আমাৰ number, contact number যোনটো নেকি দিব, এই কণ্টেক্ট নাম্বাৰটোত আপোনালোকে য'তেই লগ পায় জিন্টু দলেটোক যদি কোনোবাই পাই যায়, আমাক ইয়াৰ কণ্টেক্ট নাম্বাৰত ফোন কৰি পেলাই আমাক জনাই দিব। জনাই দিলে আপোনালোকক কোটি কোটি ধন্যবাদ দিয়া থাকিব। আমি যে যি কষ্টত আছো, এইজন মানুহে এটা দুখীয়া ঘৰৰ পৰিয়াল, এই ল'ৰা ছোৱালী পোহপালন দিবৰ কাৰণে ই বাহিৰলৈ ওলাই গৈছিলে, বহিৰাজ্যত ওলাই যোৱাৰ সূত্ৰে। গতিকে এই মানুহজন যদি ক'ৰবাত দেখা পায়, আপোনালোকে এই কণ্টেক্ট নাম্বাৰত লগে লগে আমাক ফোন কৰি দিব, আমি আপোনালোকৰ পৰা আমি উদ্ধাৰ কৰিবৰ কাৰণে সক্ষম হ'ম। ঠিক আছে, মই ইমানকে কৈ পেলাই মোৰ সামৰণি মাৰিছোঁ। Appíngé tamníktung péttom tamníktung émna appíngé lurung odokké tamníktung hon tamníkma hon ngoren pak kinnama. Odokké bulu kindagbong ei ngopak bolopé nang amidé bolok appíng gípí kapí lamang okké. Ope gípí pabina besi gípí pabina pakkama. Ngom régama appíngé idé okkai sob kanggela jogajog korigela number sob. Ka kobor ko ommang kaptak ditagbong émna. Idé number sob jogajog gela kobor ko bigida. Nok gom asin orang ni ano. Mane, mépakné nok bau? Nok bauké khobor ém pamané okomsin? Odokké bolokké okai phone son? Té jihetu baiké ao dé idé, so longko nolum léngkanna tumang. Ko bí oko class lo porilo? তৃতীয়। তৃতীয় le porilo. Aminé okomden kowa? Rohit. Rohit Dole. Nok bau asiné orang déno? Orang.